Saise koile to, ami puri na thakibo hoile bi, ami khan sob tate saise koile to, tate ami khan logote etu Isor para ami khan ke janai dia ase. Aru etu ami khan logote yad kuribo de dia ase. Genesis 6:1-2, tate para ami khan logote koi ase. Dunia te manu bahut hoi jaise. Aru tate maiki bi bishi olai jaise, sundor maiki khan. Aru etu karne sorgo te thaka mota, kiman bi lamba, kiman bi ga bhal hoi na thaka, kiman bi bhal na thaka, etu khan para dunia te thaka maiki khan ke bhal para sabole sa karne, etu tai khan bhal lagi na sai sa karne, tai khan bhal lage etu swali etu maiki khan ke shadi korise. Praise the Lord. Aru tai khan etu shadi kuri na, etu shadi kura karne dunia to sob letera hoi jaise. Etu karne Isor to amar Baba Jehovah to sai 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 kena dunia to eneka he letera hua karne tai pani para dunia sob khatam kuribo karne Noah logote kotha kura ase. Ami khan sob manu Noah la kotha bi jane. Tala kahani bi ami khan sob jane. Etu nisna, ketia Noah ke Isor para tai logote koise, Isor para Noah logote koise, "Apuni nao ekta banabi, apna poriyal ke bachabo nimite. Dunia to sob letera hoise, sob manu biya hoise, ami ek time para dunia te kiman ase, janwar hobi, manu hobi, kiman ase, dunia te dekha bostu ki ase, sob to ek bar para nosto kuribo, apni nao banabi, aru apna poriyal ke bachabo nimite to nao banabi," kole koise. Ena kuri kena tai nao bana time te, kiman dunia manu khan para take sai kena hasi hasi hasai dise bahut. Hasai dise hoile bi tai to ekdam namrata kuri kena, hunile bi nohuna nisina. Manu khan para ahi kena ulta pulta koi na, tai ke ekdam hisab na thaki na, koi kena thakise hoile bi tai etu bhabna yad nokuri na, Isor para ki koise etu mani kena, tai bhal manu to dunia te, etu time te bhal manu to tai ekla hi thakise. Sida manu to tai ekla hi thakise. Isor ke bhoi kuri na thaka to khali tai ekla hi thakise. Etu karne dunia to sob manu ulta pulta hoi kena thakia. Eneka hoa karne Isor to mon biya pai kena ek din ek time para sob to nosto kuri dibo koina tai etu laga kotha to amar baba nana Noah logote koi kena tai etu, tai ki koise etu kam to hoi jaise. Etu nisina ami khan etia dunia te ami khan bi etia to teneka etu laga din to ahi ase. Aru ahise, ami khan sob etu pai ase. Dunia te kiman maiki swali kiman sundor sundor olai ase. Ulta pulta kiman jaga jaga te hudi ase ami khan. Hodai din etu kahan etu kotha huni thake. Bhal kotha ketia bi nohune. Mota mota shadi hoi jai, maiki maiki shadi hoi jai ase. Ki karne? Satan dwara bahut kam kuri ase dunia te etia. Etu karne etu din te aha time te ami khan hosa Isor kowa to biswasi manu ase kowa to, ami khan hosa biswasi manu hoi na nohoi? Ami khan Isor para ami khan ke janai loa, chini loa, bachai loa laga manu hoi na nohoi? Ami Isor, Isor koi thaki ase hoile bi Isor para ami ke chini pai na napai? Praise the Lord. Ami hodai prarthana kuri ase hoile bi Isor para ami ke jane na najane? Ami la prarthana huni ase na nai? Ami hodai girja te jai ase, hoile bi Isor para, "Oh, etu amar bacha to girja te ahi ase," etu koina apni ke jane na nai? Ami ke janise na nai? Ami ke dikhise na nai? Ami khan girja te ahise hoile bi girja para Isor ke log paise na pa nai? Aha time te ami Isor te rasta para Isor ke log paise na pa nai? Isor para apni ke janise na nai, jana nai? Dunia phale he. Dunia manu sob to dunia phale jai ase. Mok para to Isor koi thaka hoile bi sob to dunia phale jai ase. Girja para olaise koile to bhabna bi dunia bhabna hoi jabo. Kotha bi dunia laga kotha hoi jabo. Kam bi dunia laga kam hoi jabo. Sob to dunia laga, soku bi dunia phale hoi jabo. Mok bi sob dunia laga hoi jabo. Kam bi dunia laga, mon bhabna sob to dunia laga hoi jai. Ei karne, etu din te, otu din te, Isor para Noah logote koi kena, etu kotha to koi kena, tai ki hoise, ki koise, etu nosto hoi jaise. Aji ami khan laga generation te bi, etu laga din ahi ase, etu laga din ahi ase. Isor pra to koise, aro to ami dunia to ekbar pra nosto nokoribo bole koise. Hoile bi, ki ki kot ki hobole ase, hoi ase, jai ase, ekbar pra nosto nokorile bi, ki kuribole ase, etu Sodom aro Gomorrah nisina, sob ek jaga jaga te, ekta family te, ekjon ekjon te khotom hoi kena jai ase. Kon manu Isor te napai. Dunia phale thaki jai. Etu karne ami khan etia toh Isor laga manu ase koina, dunia te ami khan thaki ase, Isor ke biswas kurina thaki ase koile toh, hosa mon pra apuni, ami Isor ke janibo lage, Isor ke lobole paribo lage. Khali muk pra hi Isor, Isor koi thakile ketia bi nohobo. Ami khan Acts te saise koile toh, ami khan Acts te sabo, ami khan eku logote. Ami khan sob manu sabo Acts te. Acts te eneka koi ase, Acts 3:19 te eneka koi na ase. Etu karone apuni ghurai kena ahibi, Isor phale apuni, Baba Jehovah logote ghurai kena ahibi. Tenehole toh apuni laga pap, galti sob ami khemai kuri dibo. Apuni khan eneka kurise koile toh, atma laga takot toh Isor pra apuni logote pathabo buli koise. Praise the Lord. Dunia te thaka manu kon bi ami pap nai, ami galti nai bole kobole nware. Etu Genesis 6:1-2 te koa nisina. Bahut manu toh suku sai kena, dunia ke sai kena, khali maiki ekla nohoi. Hoile bi dunia laga dhon daulat sai kena, dunia te ki jai ase etu khan sai kena, suku julai ase, mon bikhai ase, ami bi etu nisina hoile toh, ami bi tai nisina hoile toh, tai nisina dhon daulat hoise koile toh, tai nisina ami likha pora thakise koile toh, tai nisina ami kuribo para laga ekjon manu hoise koile toh, eneka mon te bhabna kurina, mon toh letra, atma bi letra, jiban bi letra kuri thaka, ei manu khan logote, etia Acts pra, ami khan logote koa ase, Acts 3:19 pra koa nisina. Ami khan Isor logote wapas ahibo karne, Isor pra ami khan sob logote mati ase. Tai ami khan ke lagi ase. Aji bi, etia hoile bi ahibo naki? Etia hoile bi ahibo naki? Hodai rukhi ase ami khan logote. Ami khan logote koa nisina etia. Etu karne apuni khan ghurai kena Baba Jehovah logote ahibi na. Tenehole toh apuni khan pap toh, galti toh khemai kuri dibo. Aro eneka hoile toh apuni Baba Jehovah pra Pabitra Atma toh apuna logote pathai dibo. Praise the Lord. Kiman bi dangor, kiman bi bhal, kiman bi morom. Ami pap thakise koile toh ketia bi etu Pabitra Atma amar logote nathakibo, ketia bi tai pra ami ke lead kuribo nwaribo. Kon manu hosa pra thake Isor nam loi kena, hosa pra Isor laga ichha te kuri kena thake, tai khan logote hi Pabitra pra lead kuribo. Praise the Lord. Hallelujah. Etu karne Pabitra toh kon ase? Isor pra Baba Jehovah, Prabhu Jisu pra tai dunia pra chari kena sorgo te ja time te tai koise na, ami jai ase. Hoile bi ami laga bodli ami Pabitra apuna logote pathai ase. Ki laga situation te hoile bi, tai pra apuni khan sob ke janibo, apuni khan sob ke modot kuribo bole koise. Praise the Lord. Etu laga kotha, etu ami khan Acts pra ami khan logote koi ase. Apuni pap toh, apuni laga galti toh swikar kuribi, aro khemai lobi, aro Baba Jehovah logote lobi, ahi jabi, Baba Jehovah logote mangibi, apuni Baba Jehovah pra apuna ke Pabitra apuna logote pathabo. Aro apuna Pabitra laga takot te thaki na, ei dunia te apuni Isor nam loi kena apuni dunia te thakibole paribo. Aro dunia te thaka time te apuni victory paibo. Praise the Lord. Kiman manu biswasi manu ase koi thake hoile bi, kon manu Ishwar laga naam loi kena pobitro nathake, tar bilake Satan para hodai cholai thake, ketia chance pabo? Kile mane manu laga weakness to Satan para jana karne. Kon laga ki weakness ase, tai jana karne etu jaga te hi dhori kena, loi kena manu ke sob ulta pulta kuri di ase. Etu karne ajikali to ami khan pobitro laga generation, pobitro laga din hoa karne, ami pobitro to lobole paribo lage. Pobitro to loi kena ami khan Ishwar laga ichha te thaki ase koile to ami etu laga ashish to loi kena Ishwar laga haki kuribo paribo. Praise the Lord. Ami kiman manu etu Ishwar laga kotha huni kena, Ishwar laga kotha to huni kena ami kiman manu khushi pai ase. Ami khan aro Revelation te sabo, Revelation 22. 22 te ami khan sabo. Revelation 22:11 te koi ase, kon to biya thakise, biya ase to khan, biya te he thakibo, biya to kuri thakibole dibi. Aro kon to ekdam khin laga, enaka te thakise koile to khin jaga te thakibo dibi. Hoile bi, kon to bhal kuri na thaki ase, tai bhal he kuri na thakibo lage. Aro kon to sapha hoi kena ase, tai hodai din sapha hoi kena thakibo lage. Praise the Lord. Ishwar para ami khan sob logote koise, yate ami khan kiman manu ahise, sob manu yate girja te aji, yate Ishwar ke bisari kena hato bhal hoi kena thakibo karne aha ase. Ami la adot biya khan sob chari kena bhal para thakibo karne ami khan Ishwar logote aha ase. Biya lobo karne kon bi yate aha nai. Etu karne ami khan jua kali tak, aji tak kiman biya hoi kena thakise, etu charibo lage. Biya kotha khan nokobo lage, biya kam khan nokoribo lage, biya bhabna khan bhabna nokoribo lage. Logor laga hoile bi ami laga ase bhabna koribo, kori kena thaka, etu khan sob charibo lage. Dusra laga to ami hi, ami laga ase koina bhabna kori thake, etu charibo lage. Ami Genesis 6:1-2 te koa nisina, sorgo te thaka manu iman hokot, iman lamba, gao bhal hoi na thaka, takot thaka khan, sundur khan, sob manu dunia te etu maiki khan dikhi na, tai khan bhal lagya, etu khan ahi kena shadi korise koa to. Etu karne sorgo para khedai dise to, Baba Jehovah para. Praise the Lord. Etu khan para hi ahi kena dunia te Isor laga bacha khan ke, Isor laga manu khan ke ulta pulta para cholai kena thaki ase. Etu jaga te tai khan kon cholai ase, etu chola to apni khan hobo na lage. Ami hobo na lage. Ami khan to Isor tai pobitro ke pothaise, pobitro ke potha, etu ami khan pobitro para lead kora laga ekjon ekjon manu hobo lage. Etu karne ami khan yate aro ami khan 12 te ami khan saise koile to, kon manu Isor para koi ase, huni lobi, ami joldi ahi ase. Sob manu nijor nijor kam te hisab pabo apuni. Aro ami apni khan karne etu la hisab pabole karne ami etu loi kena ahi ase. Ami to age ola ami ase. Ami to hek ami ase. Ami to Omega aro Alpha ase. Isor to ami khan logote koi ase. Isor koina ami khan yate ahi kena hewa kori ase, Isor logote prarthana kori ase, gan koi ase, prarthana kori ase, ekdam Isor kotha to huni ase, koi ase. Ketia pahar te jai ase koile to Isor to pahori jai. Dunia laga bhabna te jai jai. Etu ki karne? Poila koi nisina, hawa te thaka tu, tai sorgo te thakibo nwara karne, sorgo para khedai dia. Etu hi, hawa te thaka tai para hi, ketia manu to ahibo, manu olabo, etu time te tai, tai laga gao te, tai laga atma te chui diye. Etu karne ami khan yate, ami khan prothom te ami khan ekdam prothom para ami khan etu hawa biya thaka to khedai dise. Kon jaga te Isor manu thake, kon jaga te bhal kam kori thake, tai te Satan khan para poila ahi kena thaki jai. Etu karne ami khan etu janibo lage. Ki diktar hoi ase, ami Isor koi kena, Isor nam dhori kena, ulta pulta hoi ja, kon para kori ase, atma. Hawa laga atma, biya atma, tai para manu ke cholai ase etu karne. Etu jitibo karne apuni, ami khan sob mon sapha thakibo lage. Ami khan mon tu Isor ke, pobitro ke jaga dibo lage, tai laga jaga hobo dibo lage. Biswas pa tu dimag para, gyan para biswas korise koile tu sorgo na jabo. Hoile bi kon manu mon para biswas kore, takhan para he sorgo te jabo, takhan para he pobitro ke log pabo. Hallelujah. Praise the Lord. Kiman manu mon loi kena Isor ke sewa kori ase, Isor ke aradhana kori ase. Kiman manu mon loi kena Isor ke di ase, tai khan he Isor ke log pabo. Kiman manu gyan loi kena, dhan daulat loi kena, takot loi kena, sundor loi kena, Isor logote biswas kore, takhan ketia bi pobitro log napabo. Etu karne, ami khan Genesis te koa nisina, etu la din tu, dunia tu jai ase etu karne, etu la din tu chari kena, etu laga para bachai kena, etu jaga para olai kena, etu laga somoi para ami khan dur kori kena, etu laga din para ami khan dur kori kena, etu laga jiban para ami khan olai kena, Isor laga manu, Isor laga din cholabo lagibo lage. Isor laga homoi tu ami khan chola thakibo lage. Isor laga homoi te ami khan etu te tai laga ichha te kori na ami khan thakise koile tu kiman hawa te thaka takhan ahise koile bi ami khan logote ahi kena etu chobole na paribo. Praise the Lord. Pobitro amar logote thakise koile tu tai dur para giri jabo. Ami ki para, apuni ki para diktar pai ase? Ki para ami khan ke dukh pai ase? Ki para bandi kena ase? Etu kholai dibo lage, etu chari dibo lage, etu jitibo lage, etu kon para? Prabhu Jisu, khali Prabhu Jisu nam para hi jitibo paribo. Khali Prabhu Jisu laga krus etu para hi jitibo paribo. Khali Prabhu Jisu laga khun para hi jitibo paribo. Apuni Prabhu Jisu ke loise na nai? Biswas korise na nai? Girja to jai thaki ase, Isor kam bi bahut kori ase. Hoile bi Isor na thaka laga biswasi manu bahut thaki ase ajikali dunia te jaga jaga te berai kena saise koile to, Isor na jana manu khan, Isor kotha nohuni kena thaka manu khan, aro Isor kotha ketia bi nohuni kena thaka manu khan, takhan logote ketia jaise koile to ami, apni khan sob huni kena thakibo. Isor to sob eke ase. Dunia te kiman manu ase, kiman jati ase, kiman dhormi ase, sob ekta hi Isor ase buli koi. Hoile bi bhal para ami khan bujai dise koile to titia takhan jani jai, buji pai. Etu nisina bahut Isor ase, Isor, Isor koina, Bhagwan koina bahut ase. Ami khan to Bhagwan nohoi, Isor ase de. Etu karne ami khan yate aji aha to Isor ke loi kena jabole karne ami khan aha ase. Isor to kon din te ahibo ami khan kon bi kobo nware. Tai kile koise, Baba Jehovah para kon din te, etu dunia te kon din te ahibole ase, tai laga bacha Prabhu Jisu para bi najana bole koise. Apuni laga din to kon din te hobo? Ami laga din to kon din te hobo? Dunia laga din to kon din, Isor laga din to kon din te hobo? Ami khan hodai din rukhi na thakibo lage. Tiyari kuri kena. Aru tiyari kuri na thakise koile to, ki time te ahise koile bi, khushi para, hallelujah, praise the Lord. Isor, apuni logote ahi ase de. Etu ja time te Isor para bi bishi khushi pabo. Swargadut angel khan para bi khushi pabo. Kana koi thakibo takhan, hallelujah, hallelujah. Kana koi thakibo. Etu apna karne, ami karne, ami sob karne. Tate swargadut te ready te ase de. Ketia biswasi manu khan ahibo, ami khan takhan ke ekdum warmly welcome kuribo. Aru tai swargo te, tai laga swargo te, tai laga kingdom te, tai khan he ami khan ke loi na jabo. Ami ek din Isor para norok to ami ke loi jaise de, norok te. Ek din norok te loi ja time te ki hoise, ami jai kena norok te jai kena ekdum berai ase, berai ase. Osor bi jabo nware, dur para bi sabole nware norok te. Are, etu ki ase? Norok te etu ase. Ahibi, ahi kena sabi. Sob jaga te berai sabi, tumi sai labi, tumi janibo bole koise. To norok te ekdom kone, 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 kone beraise. Isor pra ami ke loi kena. Etu to kineka ase, etu to kineka ase, etu to kineka ase, ami ke hoti hoti kena jai ase. To ami koise, "Oh, etu bi kandi ase. Oh, etu bi na." Tai koise. Eneka kuri kena ja time te Isor ke, Prabhu Jisu ke bahut gali korise. Aru bishi insult korise. Etu para ami hudise, "Iman manu insult kuri ase apni ke, iman gali kuri ase, kon ase?" buli koise. Hoi, etu khan toh dunia te thaka time te, ami la chela khan, Reverend Pastor, Evangelist, Missionary khan ase de. Ekdom asurit kam kuri thakia, healing service, healing kuri dia manu ke, manu ke changai kuri dia laga, Isor kotha toh ekdam bhal para dunia para koi kena thakia, dunia manu khan para takhan ke he ekdam raja nisina, Isor nisina mani kena thaka, tai khan ase toh. Sabi, kiman against kuri ase, kiman ami logote biya kotha koi ase. Etu khan toh reverend ase toh, etu khan pastor ase, evangelist missionary khan ase toh. Etu khan para hi ami ke bikri kurina khaise toh. Praise the Lord. Apuni ami toh kon ase aro? Aro eneka kurina ja time te ami bishi mon dukh lagise. Isor, etu jaga te ami nahibo. Apuni ami ke toh dikhai dia karne bishi khushi ase, bishi dhanyabad di ase. Etu jaga te ami nahibo. Isor toh etu jaga te ahibo nidibo karne tumi ke etu sabole di ase bole koise. Praise the Lord. Isor toh kiman bi dangor ase. Kiman bi morom ase. Ami Isor morom toh ami najani kena thakisile. Atma bi mangso bi mori kena thaka. 12 bar, 12 times ami morise. Coffin bi ready kuri na thaka, uthai kena ami 12 times mora. Etia dunia te, etia bi jiwan apnar logote khara kurina ase. Praise the Lord. Kon para kurisile? Papi manu ekjon Isor para chara nai toh. Ekta galti manu Isor para chara nai. Atma bi mangso bi harai jabole thaka, Isor para tat para uthai kena, kiman galti kuribo, kiman tai ke hisab nokore, ami nije he pare, ami nije he jane, ami nije kuribo pare, ami jabo pare, ami kuribo pare koina, ami mangso para eneka ghuri ghuri kena jai thaki asile. Isor kam nokoribo karne. Bacha time para Isor para ami ke matise hoile bi, ami Isor para dur kurina, dunia te sai kena, lalos hoi jaise ami. Ami bi etu nisina, etu khan nisina, tai khan nisina, ami bi thakibole paribo lage koina, dunia phale berai thakise. Hoile bi Isor toh tai lakia te toh nohoi. Etu para Isor para matise. Ahibi, dunia ke charibi. Teneka koi kena, Isor para pap te, galti te, mori kena, norok te napothabo karne, tai ami ke mora jaga para uthai dise. Uthai di kena, tar piste aro bi mora jaga te ami ke loi jaise. Ami laga nana, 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 nana kiman morise, sob te dikhai dise de. Aro tate singer kiman, dunia te singer kiman singer ase. Kiman bi raja thakise. Kiman bi dhon daulat thakise. Etu khan sob tate thakise. Mora jaga te. Etu toh apni la nana ase toh. Etu toh apni la khandan ase toh. Dekhai kena. Bahut thakise de. Teneka kuri kuri na, tar piste aro ami ke tat para olai kena, aro bi Satan la kingdom te ami ke loi jaise. Satan la kingdom te ketia loi jaise? Satan la kingdom te eman bhal, are, etu Satan kingdom bole najane de, jana nai. Hoile bi loi jaise, tate jai kena dekhai dise. Eman sundor, eman bhal. Ekdam gana kuri thaki ase. Aro 24 ghonta Bible puri ase, Bible study pura room, eman bhal dhuniya room rakhi kena. Tate Bible puri ase, kunba toh gan kuri thaki ase, kunba toh preach kuri ase, Isor kotha koi ase, kunba toh ekdam dance kuri ase, ekdam eneka kuri thaki ase. Pura beraise, bera piche te tai koise, Satan la kingdom etu ase koi koise. Etu karne kon manu ami logote nohoi kena, dunia phale thaki na tai, dunia te mon rakhi kena, dunia te kam onsa rakhi kena, dunia la ichha te kuri kena, dunia la khushi te kuri kena, prarthana kuri, etu wala prarthana to iman rakhi ahe bole koise. Praise the Lord. Hallelujah. Ami khan biswasi manu, biswas kuri kena prarthana kuri ase. Satan la kingdom par nokora laga biswasi manu bahut olaise ne? Bahut olaise. Ami khan etu janibo lage. Etu janibo lage. Ami khan laga rasta, asol rasta to, ami khan laga teacher to, ami khan laga institution to Holy Bible. Etu loi kena pobitro para ami khan ke lead kurise koile to, tai para ami khan ke loi kena jaise koile to, ketia bi norok te na jabo. Dunia te thaka time te sorgo pabo de. Dunia te thaka time te second sorgo, second heaven to dunia ase. Dunia tu ki ase? Kon manu pobitro ko loi kena Isor nam para tai Isor ichha te thaki ase. Etu dunia tu second heaven. First heaven tu etu ase. Kiman biswasi manu biswas kurina mori jai, tahan karne tu heaven, sorgo tu tai he jabo. Etu karne dunia te thaka time te kon manu Isor ke loi kena thake, tahan tu khushi para thakibo pare. Eneka kuri kena thakise, eneka kuri kena thaki thaki na aru bi ami dunia phale jai ase de. Dunia phale dhon daulat ekdum bisari ase ami. Bisari ase, bisari ase. Business bi bahut korise, service bi korise, eneka kuri kuri na aha to, eneka kuri kuri na aha time te, aru Isor para ami ke matise, ahibi. Ketia ami, Isor ami tu kon ase? Apuni ami ke ekta papi manu, dunia te ami nisina papi hona manu nai. Dunia te ami nisina letra manu kon bi nai. Dunia te ami nisina bia manu kon bi nai. Ami ke bare bare ami ke mati ase naki? Isor, ami tu kon ase? Apuni para ami ke iman morom kore naki kona? Thaka homo te aru bi tai sorgo te loi jaise. Sorgo te jai na ami khan, ami ke pura visit kuribo dise. Itu time te Satan laga kingdom aro Isor laga kingdom duita to difference to ami jani loise. Eneka kuri kena ketia ahise, Isor logote ami joban rakhise. Isor, ami janise etia dunia te dhon daulat sob charibo. Kiman business kuri ase, kiman service kuri ase, kiman dhon daulat ase, sob dunia ke dia ase. Apuni pura dhon daulat ami ke dia, dunia te dekha nedekha bostu sob apuna laga dhon daulat ase. Itu dhon daulat opor te ami berabo. Apuni ichha te thakibo. Ami ke etia hosa Isor, Baba Jehovah, apuni pura ami ke janise, ami ke matise kona ami janabo, janibo karne, bujibo karne, apuna laga haki kuribo karne, Isor, ami ke sob ami chari di ase, bacha satjon ase. Aru sob Don Bosco te jai ase. Isor logote ami joban rakhise. Isor, ami etia eko nokoribo, sob chari di ase. Hoilebi, Isor apuni ami laga Isor ase koile to, ami family bacha khan ke loi kena, amar maiki bi yate ahi kena ase. Amar family bhat nakhai kena thakile bi kon bi janibo nidibi. Ami dukh para thakise koile bi kon bi janibo nidibi koina prarthana kurina ketia homaise. 6 months to ami khan bhat to kha nai de. Bhat bona nai. Praise the Lord. 6 months to chawal dekha nai ami khan. 6 months to sabji dekha nai. Bacha khan school jai na ahibo. Bacha khan to bhok lagise, pyas lagise. Aha loge loge mangise, hoilebi etu 6 months to bacha khan bhok laga nai. Pyas laga nai, eko manga nai. Etu mote ghor osor te thaka manu khan para bi kon bi jana nai, ami koise Isor logote. Ami la khandan baba ama khan etia bi ase, takhan ke bi janibo nidibi. Maiki la khandan kon bi janibo nidibi. Ami la prayer group kon ke bi janibo nidibi. Ami la ghor osor te thaka manu sathi bhai khan kot kot hoile bi janibo nidibi. Hoile bi Isor, apuni hosa Isor ase, ami ke jiwan dia laga, ami ke bachai dia laga, mora para uthai dia laga, sorgo te loi ja, norok te loi ja, mora jaga te loi ja, Satan laga kingdom te loi ja, Isor apuni ase koile toh ami ke bhal para shikabi. Koina ami tai logote japan rakhi na kuri thaka 6 months. Eko bhok laga nai. Etu time te bacha khan bi iman gao bhal hoise. Ami duijon bi gao bhal hoi na thaki jaise. Eneka kuri na ketia 6 months hoise, Isor para koise, "Apuni jabi etia toh." Khali ekta bag loi kena, etu Bible he loi kena ami jaise de. Olaise, kot jaise najane, jabi koa na olaise ami. Jaise Karbi Anglong te, jai kena ekdom jungle bhitor te. Etu time te ajikali eneka nohoi, pura jungle jungle he ase. Dimapur par kurise koile toh mane jungle he thakise poila toh. Hathi, bagh, janwar aro chor manu dakati eman bishi bhorta thaka jaga te etu time te ase. Ekdom jaise, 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 jai kena 18 churches ami visit kurise. To 18 churches theng pura berai berai kena visit kurina ekdom forest bhitor te. Eneka kuri kena aro ghurai kena aha time te, etu kun jaga te homaise, etu jaga para rasta te aha toh 18 kilometer paidal para ahise. Ahisile aha time te, kon ke dekha nai. Aro etu time te, etu etia ami khan Guwahati rasta etu toh eman chotu jeepable rasta thakise. Etu bi jeep hoile bi chotu etu time te jeep he thakise. Jeep berabo koile bi bishi diktar te thakise etu la rasta toh. To eneka jaga te ami ahi kena saisile kon bi dekha nai. To ami ekjon manu bhitor te jungle te ghor dikhise, etu para jai kena hudibole jaisile, ami ke, ami laga awaz huni kena tai ghor khuli kena bhitor te humai jaise. Titya ami ahi kena rasta para ekdom kneel down kurina, ami ephale Nagaland phale sai kena kneel down kurina prarthana kurise, "O Isor, etia ami ki kuribo? Iman dur te ahise, kun jaga te ase ami najane. Jungle bhitor te ahise, ekdom forest bhitor te ahi kena ase. Kote jabo ami?" Koina kneel down kurina prarthana kurise. Uthise, ketia prarthana kurina uthise, sunset phale he ghurai dise ami ke. Oh, ami ghurai kena saisile, ami te ephale kneel down kurise, kile eneka ghuraise ho koina, ghurai ghurai kena saisile ami. Titya ami Isor ke, "Oh Isor, thik ase. Apuni ichha ase, ami jai ase." Koina jai thakise. Aro ephale Assam phale, Guwahati phale jai thakise. Eneka jai thaka homoi te, ekdom deep forest te, thik ketia deep forest te pai jaise, tate bagh, hathi bahut thakise, etu jaga te chutu rasta ekta thakise. Goru rasta koi ami khan toh. Chakuli, horen pohu, etu khan la rasta dikhise, tate humabi koa karne. Ami tate humaise. Ki hobole ase ami najane de. Tate humaise, humai, humai, humai na jai, jai na bhitor te ekta bosti paise. Bosti paise, jai na bosti dikhise, jai thaka toh tate ekjon maiki para dhan khundi thakise. Etu dhan toh ami khundi, khundi kena taike ekdom chawal banai dise, pura sapha kurina. Eneka disile, tai toh dusra jaga para ahina khundise. Matha toh uthai kena tai loi jaise. Titya malik toh, tai etu ghor malik toh ahi kena ami ke dhori, ami ke hudise, "Apuni kot para ahise Nagaland?" Najane tai. Dimapur, najane. Tar pichete tai koise, "Uncle, apuni toh Christian ase na?" "Hoi, Christian ase." Koa logo logo tai kanda shuru hoi jaise. Kandi kena tai la ghor bhitor te loi jaise ami ke. November last te ase. To ghor bhitor te loi ja to, etu la saal te bahut bishi thanda bi bishi thakisile. To ena kurina ghor bhitor te loi jaise, loi jai na ekdom 7, 8 enaka te hole rati te, aro ahi kena tai la dorja to, ami dorja osor te bon kurina thakise, dorja jai kena knock knock tak tak kuri ase. Titya ami khuli kena saisile, ekjon mota to aro ami ke dhori kena kandi kena bhitor te humai jaise. To maiki para ki kotha koise, etu mota para etu kotha koise, tai la mota thakise. Ahi kena mota para koise, "Oh, apuni to Christian ase na?" "Hoi, Christian ase." "Ami khan family karne apuni ke Isor para apuni ke pothaise de," buli koise. Titya maiki para ki kotha koise, etu mota para etu kahani to aro bi shuru korise. Mota para koise, "Etu laga jaga, etu laga ghor, etu to Christian laga ghor, Christian laga mati thakise. Hoile bi ami bishi dukh dia karne, tai ami ke di kena mati bi, ghor bi ami ke di kena tai koise, jai ase. Aro tai koise, "Apuni ami nisina ekdin apuni bi Christian hobo de," koina ja toh achanak okospoti bole koi. Achanak para ami bi Christian hoi jaise. Etia Christian howa karne etia toh amar kam para loi na bosti sob milai na ami khan ke bahar te olabo nidiye. Ekta begon ghas bi lagabo nidiye. Ekta morcha ghas bi lagabo nidiye. Ekta morga morgi bi palibo nidiye. Eneka tok di ase. Poka para morai dibo karne eneka tok di ase etu karne. Bacha khan toh panchjon ase, ekdum jawan chokra chokri. Ami para bi lamba lamba he thakisile. Tahan kun bi jabo dia nai. Tai papa ekla he rati te murgi tak nidia agote tai olai jai ghor para. Aro ketia manu sob bosti manu homabo, etu piche te ahe, hajira kurina. Eneka kurina koa karne etu eneka kurina ami khan etu Isor la kotha koi ase, gana kuri ase, prarthana kuri ase, eneka kuri kuri kurina ketia phojor hoi jaise. Dorja toh khuli kena ami jaise de bahar te. Etu time te gaonbura ase koina tai para table te bhal para dhori na dorja te thakise. Eneka thaki kena tai koise, "Oh, apuni ase na?" "Hoi, ami ase." "Sabi," koina tai manu sob toh matise. Yate kiman ghor, kiman dangor ghor te kiman etu ase, etu ghor toh pura round kurina ami la bosti manu sob round kurina ase. Yate aji rati yate kiman jon ase sob jui lagai kena morai dibo. Kun para etu bachabo nimite olaise koile toh kati kena yate homai kena morabo karne, jolabo karne ami khan ahise de. Hoile bi apuni khan ki hoise, apuni khan jelai jelai bishi jelaise, etu jela para ami khan ke hilibo napara hoi jaise. Praise the Lord. Praise the Lord. Apuni hi dorja khola time te ami hilibo pari ase de buli koise. Praise the Lord. Eneka koi kena tai koise, "Apuni toh Christian ase na?" "Hoi, ami Christian ase." "Kot para ahise?" "Nagaland para ahise." "Apuni Isor toh hosa Isor ase de. Ami apuna ke nosto kuribo, biya kuribo karne, sob morai dibo karne ahise de, bon kore dise ami khan ke. Apuni Isor toh hosa Isor ase. Etu karne ek hopta karne ami yate bosti te jawan chokra chokri khan, aji rati apuni ki hala jela korise, etu ahi kena hikabi, ek hopta apuni ke homoi di ase," buli koise. Praise the Lord. Eneka kuri kena etu para shuru kuri kena aha, aji tak norokhi na Isor para kam kuri jai ase. Aro yate apni khan toh likha para manu thakibo pare de. Ami toh likha para manu bi nohoi. Eku nai ami toh. Hoile bi, Isor para ami ke morom kora karne, Isor para ami ke morom kora, etu hi haki kurina ami berai ase. Ami logote eku nai. Ami logote khali ase. Lekha pora kole bi, dhon daulat kole bi, ki ki kole bi, ami toh khali ase. Hoile bi Isor toh dhon daulat thaka karne, Isor toh gyani thaka, buddhi thaka, tai toh ekdom lekha pora thaka karne, tai para he ami ke loi kena, iman tak loi kena ahise. Amar maiki family sob iman tak loi kena ahise. Praise the Lord. Ami etia Isor logote, tai para ami ke loi kena, ami ke loi kena tai journey para, Isor para ami ke loi kena, ami khan ke berai tha, ami ke loi kena, jiwan thakibo dia, 65 years aji, Isor para ami ke loi kena aha ase. Praise the Lord. Isor nohole toh ami toh poila para moribole thaka. Ami Isor para toh kurai kurai kena kheta ami polai polai kena jai thakise. Isor kam toh nokoribo. Ami ki lagi ase, ki ami bhal lagi ase, etu hi koribo. Kurna cha toh kitia bi Isor para ami ke chara nai. Ahibi. Jabo, polai jabo aro dhoribo. Polai jabo aro dhoribo. Eneka dhori dhori kena, aji tak Isor para dhori kena ami ke rakhi ase. Hey, Isor manu, biswasi manu, ami khan polabo bole bi Isor para ami khan na charibo de. Ami khan kiman soku para biya biya dikhi ase. Kotha, mukh para biya biya kotha kore, mon bhabna biya biya bhabna kore, kan para biya biya huni thake, hat para biya biya kam kuri thake, theng para biya biya jaga te jai thake. Ami khan laga nohole bi ami laga ase koina, dusra laga hole bi ami laga nisina, ena kurina bhabna kurina thaka, etu para dur kura bi bole koise toh. Genesis 6:1-2 te ami khan logote koa toh. Etu time te maiki khan laga kotha koise, sorgo te thaka, ekdom takot thaka, sundor thaka mota manu khan, dunia laga maiki sai kena, tai khan lalos kuri kena, bhal bhal maiki kon koi bhal lagise, tai khan ahi kena shadi kurise. Itu khali itu hi nohoi de, bahut ase, bahut kisim ase. Ami kon te bhal lagi kena ase, ami kon te mon di kena ase, Isor ke chari kena, Isor ke pahori kena. Itu hatai lobi. Itu nisina ami khan Revelation te koa nisina ami khan etia huni kena pa do. Kon to bhal kuri ase, bhal kuri thakibi. Biya kuri na thaka, biya hi kuri bole dibi. Hoile bi bhal manu khan, bhal kam kura khan, bhal kam kuri thakibi. Apuni, yate ami khan kiman jon ahise, bhal kam kuribo karne aha ase. Apuni bhal kam thaka karne, Isor ke bhal lagia karne, Isor laga ichha te kuribo karne apuni ahise. Ami bi etu karne ahise. Ami bi yate aji, yate aha to kiba ekta blessing pabo karne ahise. Isor logote ami hajira mangibole ahise de. Aji ami yate aha to. Isor, ami bi hajira kuribo, ami laga hajira jodi pabole ami hok ase koile to, ami ke hajira dibi kona hajira lobole aha ase. Bojor pra jaise koile bi, din te jaise koile bi, gothola te jaise koile bi, hajira to ektai pabo de. Eke pabo hajira. Kiman 80 sal, 90 sal, aro 1 sal, nohoile bi 30 sal, 10 sal, 20 sal ahi thakile bi hajira to ektai pabo. Aji apuni ami hajira lobole aha ase. Kiman manu hajira pabo kurina akha ase aji? Ami khan. Ami khan kiman manu hajira pabole karne akha kuri ase ami khan? Hajira pabo karne. Kile mane tai ahi ase to. Tai ahi ase, tai aha time te ami khan tai ke log pabo na napabo? Ami khan tai ke log pabo na napabo? Jodi log pabole apni ichha ase, tayari ase koile to, aji apuni hajira pai jabo. Praise the Lord. Hajira pabo karne, hajira lobo karne ami khan yate ahise de. Nohoile to ghor te aram para thakibo to na, khushi para. Eneka thanda time te ki yate kile ahibo? Na, ghor te aram para thakibo, ki khabole mon ase khabo, ki ichha ase kori thakibo. Hoile bi yate aha to, kun kun hoile bi bhal pabo karne, Isor pra, kiba Isor logot pra kiba ekta loi kena, ami jiban te shanti pai kena, khushi ananda pai kena, Isor logote ami hodai din tai ke dhanyabad di kena thaki kena, ami la atma to dangor korai di kena, sapha kori kena, aro repair kori kena, ami la atma to sapha kori kena, tai ke log koribo karne ami yate aha ase. Yate kiman osor osor kiman ase, prayer center yate ase. Bishi lab bhal ase takhan karne. Kon manu etu osor te thaki kena bi, etu ek bar bi ahibo para nai, takhan bishi loss hoi ase de. Yate kiman apni homoi pai, ahi thakibi. Bishi lab pabo. Ajikali Isor kotha to Satan para bi 24 into 7 puri ase de, Satan khan. 24 into 7 Satan khan puri ase. Ami dikhi se, ami bishi log paise na. Takhan la kingdom te ja time te ami paise. Aru Isor kotha bi bhal bhal koi thake takhan. Isor kam ekdam kore takhan. To eneka kurina takhan Isor, etu Isor naam loi kena vision bi kuribo di ase. Unknown tongue bi kuribo di ase. Hoile bi etu khan manu Isor laga nohoile to, etu khan to hoile last te hoile diktar hoi jai. Ajikali dunia te eneka hoi bishi hoi ase de. Isor, Isor koina ulta pulta kam bishi hoi ase. Etu karne yate amar biswasi manu kiman ahi kena ase. Aji ami khan aha to mon sapha kurina jabo. Aru ami khan nije kiman pabole ase aji, hajira pabole karne. Ami khan hat loi kena, tai laga Isor logote hajira to loi kena, hat te loi kena, ami khan ghor te tai laga ashish to loi kena jabo. Praise the Lord. Ahibi sob manu uthibo ekbar. Sob manu uthibo. Ami khan tok.